kana nĩwakwata ũiiti mwaĩlu, ũiiti mũseo, ũiiti ũte na wangangany'a, ũiiti ũte na ũlũsani, ũiiti ũte wa ũkimi wa mĩtĩ. Nĩtawa Betty wa Mwanya na nĩ na ũthokya ndakĩtalĩ kethya mũsyaĩĩsya witũ. Na ũkethya, eka nambĩĩe na kũkethya nawe, nũndũ nĩwanthokya. Tiese watinda nesa? Natinda nesa, teiwe. Yes, kyumwa kĩĩ kĩseo. Na ũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nakwa nĩ ũthokya ĩngĩ. Tũkwatĩanĩe. Twĩmanyĩsye, tamina kwata ũmanyi ũla tũkwenda. Tũmanye tũtonya kũvoa ata vala awau. Na ala mate awau, tũmanye tũtonya kũendeea kwĩkala ata twĩna afya. Kwĩ andũ mate awau, lakini makitaa kũmĩĩsya. Nũndũ maybe maina wakati wa ũthi sivitalĩ, kana maina mbesa sya kwĩka full body check up ya mĩĩ yoo. But we are here to educate them. Ũndũ kĩla mũndũ ũtonya kwĩthĩa ndakĩtalĩ wake mwene. Yeah? So I'm here. Na angĩ makwie ngoo nũndũ methĩĩtwe mathitwa, ũkesa ĩthĩa no manangie mbesa. Mavika mwiso masya nakola. Yo eka nĩkĩte kweteela kĩĩ kĩkoka. Ĩĩ, na ũmũnthĩ no nende tũkaneenea kĩndũ kyele kĩkonetye ĩ. Mũndũ esa ũvika vandũ eyĩtũke. Kĩla kĩtonya ĩtha kĩthaa kĩ thĩna mũno mwĩĩnĩ nĩ kyaũ? Okay? Kĩla kĩtumaa mĩĩ ĩno ĩta respond nthĩnĩ wa ndawa nĩ kyaũ? Mũndũ Betty kelĩtu kaitũ. Mũndũ akatw'a aitawa, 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 na ndakavoa. Ethĩawa na makũlyo. Ũkw'e twĩ andũ. Mũndũ ekũlye. Angĩ nĩmekũlasya nĩnĩtha na ũiwe. Angĩ mekũlya ĩ, nĩvetha ve ũndũ nĩtha navĩtĩsye Ngai. Ngamanya ũndũ ngwĩtya ũekeo. Angĩ maithyũkĩwa nĩ mapastors mayĩwa, mapastors amwe ti onthe. Ve nthembo waĩte kumya nũndũ syĩndũ ii syakw'o kwenyu myaka 500 mathelu. Ũla ũkola wĩtha ũendee. Ĩĩ, ĩthĩa syĩndũ ii syonthe, ona vai kĩmwe correct. No kaũmanyi kanini andũ meenda kũmanya ĩ, kĩla kĩtumĩte ũwau ũũ ũtavoa nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Tũdeal nakyo. Na nĩkyo mwĩla ũmũnthĩ tũneenee ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa body cells. Human body cells. Cells. Mũsyaĩĩsya nĩwĩsĩ cells nĩ kyaũ? Ve ala matesĩ, ve ala mesĩ, yu twambĩĩsya vu kwa cell sya mwĩĩ. Yes, yes. Nĩ kyaũ? So body cells nĩ kyaũ? Nũndũ cells sya mwĩĩ nĩsyo itonya ũtuma mwendwa mũsyaĩĩsya, mwĩĩ waku wĩtha wĩ strong kana wĩtha wĩ weak, wĩtha wĩ healthy kana wĩtha wĩ sick. Mbĩtĩkĩlya ũmũnthĩ ũyũ nĩtũmĩe ka tablet taku. Na kau yakwa nĩ simũ, lakini in form of a tablet. So tasya body cells nĩsyo foundation ya your health. Foundation ti mũsingi. Mũsingi wa nyũmba. Ũkitaa kwĩnzwa mũthanganĩ, mpaka angĩ mũndũ akaiũvikie via. Lakini mũsingi wa mwĩĩ nĩ body cells. Okay? Nĩkĩ? Nũndũ nĩsyo si empower every organ, kĩla organ nthĩnĩ wa mwĩĩ. Every tissue, every system depends on how healthy your cells are. Kana how well your cells function. Okay? Yu kĩu nĩkyo kĩdependia health ya kana afya yaku yĩthevya ata. So when your cells are healthy, Betty, ĩtha wĩsĩ kana mwĩĩ waku w'onthe ũperformia better. Na mũsyaĩĩsya, ĩtha cells syaku syĩtha syĩ healthy, mwĩĩ waku, ona wĩ fasting, your body will perform in a better way. Okay? So, andũ aingĩ nĩmaĩte kũmanya importance ya cells kwĩtha sya mwĩĩ kwĩtha syĩ healthy nĩ kyaũ, nĩ kenda tũmanye ikosea ĩ healthy va. Nĩ kenda mũndũ atw'ĩke yu ambĩĩe ũkimĩa mwĩĩ ndawa, ndawa, ndawa. Na ii ndawa ii syĩthĩe ti ta siũthũkũma. Nĩ kyaũ kĩla kya become so problematic in our bodies in a way that ona yu mwĩĩ ndũdefendiwe mwene. Mwĩĩ wĩ kinga yaw'o. Tene wĩ mũnini wonaa watũlw'a ona ũtanaĩ sivitalĩ ũivoa. Kana nthakame ĩ clot mĩtũkĩ. Yes, nthakame ĩ clot. Ũmũnthĩ mũndũ atũlw'a, stage ya mbee nĩ sivitalĩ. Nĩvo akovwa bandage. Ona akalw'a vanini, stage ya mbee nĩ sivitalĩ. Na ithi akekĩwe kĩndũ kw'oko. Na ikũkolelya vaa ngingo, ũtokũna ngitaa, tũkona ĩta kĩndũ kĩ maana mũno, ta prestige. Yani nĩ ta glory, kũkĩka kw'oko nĩ kenda wonekanae nĩũmĩie. Andũ mambĩĩe glorify mawau ta syĩndũ syĩ maana mwĩĩ. Ngita wĩthĩ ũkasenga yu, aya maisha mao teyekwatanisya mo. Okay? Lakini no kũatĩĩa asũngũ. Asũngũ maatĩĩe namo naitũ nĩmo tũatĩĩe, tĩkang'okela maimanĩ ithyonthe. So let's talk about the body cells. Betty. Body cells nĩ important nthĩnĩ wa mwĩĩ nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Tiasya nĩ foundation. Importance ya body cells number one nĩ kĩndũ kĩtawa energy production. We'll come there. Tambe kũitako. So, cells iso inenganae kyaũ? Energy production. Iproduce ya kyaũ? Energy. Kwĩkĩa mwĩĩ vinya, tiw'o? Number two nĩ immunity and protection. Wĩa wa cells. Kũboost kyaũ? Immunity and protection. Ti kinga. Number three nĩ kĩndũ kĩtawa growth and repair. Na number four ĩtawa organ function. Syĩndũ ii syonthe syusĩkanĩte na kyaũ? Na body cells. Number five ĩtawa detoxification. Number six ĩtawa hormone balance, sorry. Nũndũ kũharmonize hormone sya mwĩĩ ũndũ syũ function. So hormonal balance yĩtawa nĩ body cells. Okay? Now we can now tackle one by one. Wĩsĩ nĩ sitaweta? Ii syonthe nĩ functions sya body cells. Etha ve kĩndũ kĩ thĩna mwĩĩnĩ kwaku, kĩetetwe nũndũ wa kwĩtha cells syaku sya mwĩĩ iũ function ũndũ vaĩlĩte. Ti ĩmwe? Let's go to energy production. Cells sitũ sya mwĩĩ itũtetheeasya ata katika energy production? Ĩla wona mwĩĩ ũte na vinya, imaanisha kana cells are weak. Are we together? Nũndũ nĩsyo iconvertia nutrients into energy. Matakĩtalĩ ala mũtũthukĩĩsye na asomi ala angĩ, syĩndũ imwe isomie lower primary school. Ũkethĩa mũndũ ena maaũ make ĩwa me weak, ĩwa okĩlya ũkĩw'a no ta mavũthũ na ti ta mena vinya. Yes. Ũu no wĩthĩe nĩ cells. Kana ũkethĩa wokĩla na wenda ĩkwatĩla vandũ nũndũ energy ndĩvo. Ndĩvo, yeah. Kwanza wĩw'a we ũlutĩkĩte. Ona angĩ ti ndiũa. Mũndũ wĩw'a, mbona ii, mwingwate, mwingwate, ũyona ĩvũĩlo ũla vakuvĩ nake, ona ethĩa mũndũ tamwĩsĩ. Kwanza kĩveti nĩkwatĩla mũsee wene. Kĩkai ũkũwa mayo nĩ mũũme menũka mũsyĩ. Atesĩ kana mũndũ ti kwenda kwake, mwĩĩ wake wathi out of balance. Nũndũ energy production yĩseũvaw'a nĩ body cells. Na wona syaema convert nutrients into energy, then mwĩĩ ũũ ndwĩtha wĩ empowered. Nũndũ kĩĩ nĩkyo kĩ empower everything in the body. So no nginya nutrients syoswe iconvertiwe, ii twa enda wĩkĩe vinya katika muscle, twa kĩ, sembya kĩ vaya, sembya kĩ vaya, nĩ kenda mũndũ okĩla asembe, kana ekalate, kana etha nĩwĩw'a kĩndũ kĩthũku, kana wona kĩndũ kĩthũku, kana ũthie no ũthamĩkwa kakĩla, etha nĩ ĩima kyanda, okay? Etha nĩ kĩndũ sasa ũsemba syavika no ũsembe, etha kwĩkalata no wĩkalate, etha nĩ kwĩkala nthĩ no wĩkala no yũkĩla mĩtũkĩ, ũtekwasya ngwatei, kana ũtomanya vala ũkwĩlumĩla. Because there is enough energy production. Energy production has been there, has been produced in a good way because your cells are healthy. Okay? Energy production ĩtetheasya kyaũ kĩngĩ kelĩtu? Ĩtetheasya kĩndũ kĩtawa movement, thinking, breathing, and even heartbeat. So cells syetha siũthũkũma, thinking capacity nĩyathea. Ĩĩ, wambĩĩa ũsũanĩa totevo, ũtathi sukulu. Eko, ti kĩndũ kya ũtheka kelĩ. No ĩtume bone marrow ĩtha yĩ weak kana ũkesethĩa, Na nengĩ na mũw'o nthe weak ona ko bone marrow ĩyoka. Etha mesilya mambĩĩa ũtheea ĩ. Kwona mũndũ ũũ nĩ mũsomu lakini nĩ ndia. Mbona no, ona andũ aingĩ mũno asomiw'a, ekana isu nĩ ndia nzomu. Nũndũ cells syake sya brain nĩsyakwie. Ti akili. Nĩsyatumbia chang'aka. No. Akili isu damage nĩ kyaũ? Because you're coming there. Even the brain cells. Okay? Kwani akili ya mũndũ asũanĩa nĩkĩ? Asũanĩa nũndũ wa brain cells. I brain cells itha si unhealthy. Akasũanĩa ata? Ndũsũanĩa ta ndia. So, mũndũ ũla akili ĩlekasya vainĩ, ve mũndũ elo, nĩndĩ nendaa ũkwĩa ata? Cells icio nonje siũthũkũma nesa. Ndienda ũthi deeper katika, ona nambĩĩa ũlika mũno, andũ nĩmambĩĩa ũkia program ici. Nĩasĩte, nathikĩsya ũla ndakĩtalĩ tũsomethasya, lakini maũndũ asu, ti mũndũ expect ya kwĩw'a. Ũmũnthĩ watũkima mũno, na nyie ti mũndũ kũkima. Nũndũ ve mũndũ kwambĩĩa kwona, ĩ, thing'ai ũũ wakwa nĩ cells syaku yee na ndeũtarajia mathĩna. Na yu wamũtavya ũu nũkũmanya kana nũkũtethya. Ĩĩ, nengĩ na nũndũ tena nĩ sya repair cells, tena ndawa sya repair cells, ona brain cells, okay? So tasya cells yasyo number one wĩkata energy production. Na energy production ĩtetheasya, nĩyo yempower kĩla kĩndũ, including movement, thinking, breathing, and even heartbeat. Okay? Movement kũtembea. Na iko nĩ kwĩsa ũtembea mao mate, maso mate na chao. Kwoou etha no mwana ũtembea nĩ maana cells syaku nĩ weak. Okay? Thinking, ndwĩsa ũsũanĩa right. Etha brain cells, they are weak. Breathing, ndũveva. Etha no mavũi cells ila si ithũkũmaa wĩa wa ikata, wa kũosa oxygen i convert, sike katika red blood cell, isafirishwe. Okay? So exchange ĩsu, kwosa ũkosa ũkanengane, ũkosa ũkanengane. Wona cells itha si weak, you cannot do nothing. Heartbeat the same. Okay? So number two, taisye nĩ immunity and production. I mean, not even immunity and protection. Nũndũ cells nĩsi protect ya mũndũ. Actually, na asikalĩ ma protect ya onokometwe na tũnywĩte ndawa. Nĩkyo wĩandie andũ amwe, ti lazima ũkanywa ndawa nũndũ over treatment nĩ thĩna mũnene mũno. Na over treatment nĩyo yũaa andũ aingĩ. So immunity na protection yĩtawa nĩ kyaũ? Nĩ cells, nĩ body cells. Ndawa ikitaa kũtetheesya i cells. Cells nĩsyo itumaa itũnenga ũvosyo. Mwĩĩ ndũĩsaa ngima. Cells nĩsyo syĩsaa. Cells nĩsyo syĩsaa lĩu. Okay? Na cells yĩsaa ngima. Syĩsaa nutrients. Kĩla kĩ lĩunĩ. Yĩsaa o lĩu. No nginya kĩconvertiwe kĩndũ ũtona na metho maku. Kwoou mwĩĩ ndũ need ndilamu nima ya lĩu. Ya lĩu. Nũndũ mwĩĩ ndwĩsaa lĩu. Cells nĩsyo syĩsaa. Na cells ionekaa na metho. Nĩsyĩnetewa. So immunity and protection. Okay? Nĩ nthĩnĩ wa kyaũ? Healthy cells. So mũndũ akwatwa nĩ mowau maingĩ etha syĩtawa white blood cells, siteũthũkũma wĩa wasyo. White blood cells nĩsyo si protectia mũndũ against diseases, inflammation and stuff like that. So ĩla ũkona immune system kana cells ila idefendia mwĩĩ waku syĩtha syĩ weak, then wĩthĩa you are vulnerable to infections and diseases. Mũndũ saa syonthe nĩ maũũ kĩla ĩvinda. Akwatwa nĩ katalu kaikua mwai, akwatwa nĩ kathĩna kanini, ĩkua yĩimina syumwa itatũ. Nĩtavoa. Ĩkua. Kĩndũ kya mĩthenya ĩtatũ. Imina syumwa siana ata? Itatũ. Nũndũ infections and disease, akwatwa nĩ ma UTI, ndakesa ũkwatwa yu nĩ UTIs. Infections sya kũya nthĩ. Nĩwalika mathĩnanĩ. Diseases the same. So strong health, strong cells will help your body. Either i healthy in every area. Okay? Nũndũ aya, ve ingĩ wĩthĩaa nĩ abnormal cells in the body. Nũndũ mwĩĩ woka, yu abnormal cells in the body nĩla syũka ikatana against ila ingĩ nikambĩa ũivũa. Nĩsyo syĩtaa mauta cancer and stuff like that. Okay? Actually, cancer is no abnormal cells. No cells ithaa syo sya mwĩĩ, lakini ikoka ikavĩndũka ila ingĩ. Okay? So, number itatũ, growth and repair. Healthy cells. Ĩla wona cells sya mũndũ syĩ healthy, ona mwana nĩw'o wĩanaa mĩtũkĩ, ona mũndũ nĩw'o wĩanaa. Ona nzw'ĩĩ. Ona nzw'ĩĩ nĩw'o yĩanaa. Ona mbwaa nĩw'o sianaa. Lakini ĩla ũkona vaa ve kĩndũ kyamina mwaka mũima ũteelawa, ĩtha wĩsĩ ndũendee nesa. Ũendee naĩ. Nĩnona kana kangĩ, mbwaa now'o sinenevete. Ũkeela ũmũnthĩ, syĩmina mĩthenya ĩtatũ, nĩ isu ingĩ mbwaa syaneneva, ũsethĩa mwene, kana inya ona nĩtakena mathĩna. No. It's normal. No. Mũkũnĩe, mũtavye vaa kamemeni kaa kamavisa. Ũmwĩe, mwana ũsu e sawa. Kĩla kĩvo ndũkamũnenge junk food na sugary things. Mũnenge a lot of green vegetables and fruits. Etha wĩenda mwana ekale thayũ mũseo, healthy living. Healthy life, that is. Okay? So, cells syetha syĩ healthy nitetheasya in growth and repair. I repair kyaũ? I repair cells. Okay? Nũndũ wĩthĩa mwĩĩ saa ingĩ nĩwĩthaa wĩ na cells imwe syũka ikadamagika, kana kũndũ ũmwe kũkadamagika. Damage nĩsyĩthaa syĩ kĩla, kana ingĩ ikakũa. Nĩkũa. Yes. They get worn out kana. Ve kĩndũ kĩtakũa kelĩtu. Imwe nĩkũa vyũ ĩkasyaĩthya ina vinya mwĩĩnĩ. Eh? Nĩwonaa ĩ, kana ingĩ kwanza ikanangĩka ikakw'a. Nĩwonaa mũndũ atonywa nĩ vandũ, ketha atonywa nĩ mwĩw'a. Lakini mwĩw'a ĩsa kuma ĩsethĩa ve na tũsamũ tũvya. Pass. Exactly. Nĩmena ũtamũka nũndũ andũ aingĩ tũtonya kwĩtha twĩsĩ nĩ mesanĩ maitha. Yu kĩu kĩtawa No, yu, yĩsauma ũte yu kĩu kĩ vau, yu na kĩu kĩu wĩtaa weta pass. Nĩ dead cells. Ũndũ syendie syatakewa vala syĩ. Na vandũ va fight, sya fight, sya fight, sya fight, syaemwa. Sya fight wa sya damageka. Okay? So a lot of inflammation mbingĩ nĩsyĩtawa nũndũ wa dead cells in the body. O na angĩ wonaa mũndũ ena itau ĩvu kwa ĩvinda yasa, kana ena ulcers kwa ĩvinda yasa. Na cells ila iprotect the walls ya ĩvu, ĩla proton pump yekya ĩla acid nthĩnĩ wa gut, mũndũ ũsu ailika mathĩnanĩ. Na ĩthĩa mũndũ ũũ wameisye itau ĩvu, cells sya ĩvu nĩsyaekie mũprotect. We kĩla ĩvinda ekalaw'a na ndawa, na nda ũndũ isaĩka. Vaingwa remedy kwake, ate ũkie Nature Vital. Okay? So, katika growth and repair, itetheasya maũndũ maingĩ mũno. Itetheasya organ, itetheasya like skin. That is maũndũ ma growth and repair. Ũkethĩa skin no ũtemwe nĩ vandũ wa, na ĩtina kyumwa kĩmwe ĩthĩa vandũ wĩ vathei. Ona ndũmanya nĩ vaĩ na ndũtũngĩĩa. Ĩndĩ nĩkw'o ũkua naĩ kũu. Ndũmanya. Na watemetwe kelĩtu, watonetwe na kĩndũ ũkasya. Kwanza wetemete mbaya sana. Aka ala mauaa no maũtavye. Vai mũndũ mũka ũtaaĩtema. Na etha ndaaĩtema ti mũndũ mũka ũsu athi akasiw'e. Okay? Kona nene naĩ? Aiye. Oh. Nokwatia? Skin. Okay? Ũkona yasyokeanĩa, kĩ kya kĩ neetemete mwa ta ketha wakyonaa. Muscle, the same. Blood, the same. Even the blood itself. Okay? So the growth and repair yumaa katika kyaũ? Katika healthy cells. Okay? Number four. Tũkokwĩ ũmina kelĩtu. Tũsie saa. Okay? Growth, organ function. Organ function, ii nĩ very obvious. Nũndũ ii nĩ specialize ya ta brain cells. Tiaisye thinking and memory. Kũlwa, wĩlĩ ũkona mũndũ ũla wa kĩla ndatĩka thing'ai, brain cells yake yu siendete, ĩmwe yu siendete mpaka nzeti. Ailose sisi, aile. Kwanza yu wĩthĩa andũ angĩ katika brains sya, ila syĩ mũtwe itialĩte, nĩ ta mũluo. Kĩla kya ĩthĩno kyataviwe kyonthe kĩkĩte ata? Kĩkĩtw'e. Na andũ aingĩ kwanza yu smokers, andũ ala manyusaa sikala mũno, asu nĩmo makothangaa ũ damage mũno brain cells. Actually nĩ kavaa, ndiasyu lakini nĩ kavaa ũkanyw'a syĩndũ ingĩ lakini ti sikala. Ti sikala. Isu ikũnaa ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Nũndũ smoke yendaa ũvu. Every puff. Eh? Tũsamũ tũu tũkimaa cells imwe, tũwaĩte, tũwaĩte, tũwaĩte. Mũndũ ĩla ũkambĩa kũlwa. Akola kĩla mũndũ aketĩkĩla mwana ũũ nĩmwolilwe. Ningĩ angĩ masya makusya nĩmo meũsũanĩa nesa. Nĩmo masya au. No tiwe masya au, kũilyĩ. Ti. Tiwe kũilyĩ. Ndũkona Satani ngalany'onĩ kelĩtu. So, you and most of them, ti onthe smokers. Me moka, lakini smokers nĩmo ma-affectiwa mũno. They affect your thinking and memory. Ona kwĩsilya, you cannot have a sharp mind. Sharp. Wonaa mũndũ amwe nĩ kenda mũndũ esilye, no ambie ũthi akusisye, akusisye, akusya, nĩ kenda ĩkũmĩasya ata ĩndĩ. Wona? Na wona mwaete discussion tough, mũndũ no ambie ũthi vandũ. Okay. Astoe. Yes. A jump start. Mũnenge ĩvinda ya ũtala. Nũndũ leo kaeka kwĩka kĩndũ kĩu kwĩka, ndevo. Na vala kĩkamũng'okelya, ũkethĩa is the most unreliable person. So, kĩndũ kĩmwe kĩtumaa cells syĩkw'a kana syĩkolwa ũthũkũma nesa, kũkusya. Smoking. Smoking. Cigarette smoking. Smoking. Actually, cigarette smoking is harmful to any individual who is listening to this program. Ona syo kambuni ila iseũvasya nimũtavasya au. Nĩthaa yandĩkĩtwe. Yes. Kwoou tũineena kĩndũ kĩ against the law. I know what I'm saying. Scientifically proven kana this is harmful to your health. Okay? Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ kĩtwa heart cells. Heart. Nũndũ wona heart cells syambĩĩa kũfail, nĩyetetheasya pumping ya blood, kũpambu nthakame nthĩnĩ wa kyaũ? Nthĩnĩ wa mwĩĩ. Wona syambĩĩa ũfail, pulse rate yaku ĩtheea nthĩ. Ũkai ũthima mũndũ ũkethĩa pulse rate yake ĩusoma kũu 40 and below. 50 and below naĩ mũndũ mũima. Ona vyũsũ elekele kyaũnĩ. Wona pulse rate ĩvu, ũsũanĩa mũndũ ũsu ĩivika 30 and below. Mũndũ ũsu ndĩla ũtavika ICU. Na ndesĩ, ngoo yĩkũna mbola, kũu imaanisha nthakame ĩsu ndũ circulate mwĩĩnĩ nesa. Ĩkavikia katika central nervous system, ĩvike mwĩĩnĩ w'onthe, mwana ũkamanya. Atari ĩla yĩ vau, mũndũ ndeĩla ũtatũtia. Na nĩkyo andũ maete kũthi na kũthimwa blood pressure mana kĩla ĩvinda. Kĩla ĩvinda, ona kĩla mwei thimwa ĩmwe kana kelĩ. It is free of charge. Nĩ kwani ũla ĩvĩthasya BP? Aingo, that is why kĩla mũndũ oyu athi hospitali ĩthaa ĩ lasima. Kwitũ nĩ itwate mũthima blood pressure. Ona ũkauma Lanzaro isyoka. Na yasya, etha ndĩ ũnadimitiwa, ndĩ ũnanengwa namba. Ndũthi ndĩ itwate mũthima blood pressure. Ndũkaitwa kwitũ. Isu nĩ Nature Vital. Na kũthimwa imana. Kũthima maana kwona ndakĩtalĩ, ona ti kũthima blood pressure yoka. Kũthima lakini vau votambĩa syĩtwa vitals. Tũithima mũndũ, nũndũ yu tũtonya ũthima mũndũ ũkethĩa blood pressure yake ĩkũya 270, 250 and above. Mũndũ ũyu etelete kyaũ? Okay? No ambie stabilize kyaũ? Pressure. Kana ũkethĩa mũndũ ũme pulse rate yake ĩ 30. Mũndũ ũũ nĩlonda tũtia kana kaiyesu kana kuna stroke. Ima ka paralyze ĩmwe ĩmwe vatetei. Okay? Ĩla andũ makaeka ũthi kwawe, na maimanya importance ya health yoo kelĩtu, andũ makathi kũla maĩlĩtwe kwata ũiiti. Eka ũvita ũthongelya. Nĩwakwĩtiwa kwa ngwĩkala ata naw'o mũsyaĩĩsya. Na in fact, oyu nĩnĩwie, nĩwĩwie kĩndũ, nĩwie kelĩtu, kana ngũkũlye ta Akamba. Nĩwie andũ mambĩĩe vanga ndawa syoo maumĩtye China. I think people are copying Nature Vital. Nĩenda ũkoma namo matukũ 6 kwambata nũndũ nĩtha China. Nĩw'e andũ masya ndawa syoo maumie China, maumie India, Malaysia. I would like to meet you guys there. Na mwĩka ũndũ Nature Vital meka, mũtwonie mwĩ factory-inĩ vaa TV-inĩ, mũtwonie mwĩ pharmacy ila iseũvasya factory-inĩ, na tũyona kĩla kĩũtũmĩka kũseũvya i ndawa, na mũitwonia nĩ natoka vaa tũimĩthya. Lakini wesa tũkimya mũtũ tũkie sũvanĩ, itwaumĩtye ndawa ĩno Malaysia, mwana kũvũngũsi mnaingĩva. Nature Vital Wellness Center yĩthongelasya ũiiti na maikũkimĩa mĩtĩ, makakwĩa vulany'a vaa na vaa, ye, aiye, ndawa syoo nĩ mbĩkĩĩthye, nĩthianĩtwe kwĩtwa kũthianwa. Yeah, sure. Scientific proven. Yes. Na nĩmetĩkĩthĩtw'e kũthooa ndawa ino nĩ silikalĩ, nĩ mĩvĩa yonthe ya silikalĩ. So, ndũkese ũkengwa nĩ mũndũ ekwĩa natũmwa nĩ Nature Vital, kana ũmwĩthĩe mbasinĩ, akwĩta atũmwa nĩ Nature Vital, aiee, ndũmethĩe ĩtina wa mbũti. Nature Vital Wellness Center mena iliniki, iliniki syoo ila mavingũaa kĩla mũthenya syĩna matakĩtalĩ avĩvĩthye, matakĩtalĩ mena mavalũa ala maĩlĩte. Mũlolongo me Hotel Connection, first floor. Yes. Vau Mũlolongo, Masakũ me Asante House opposite Soso Center, Matuu me MB Plaza vu ĩũlũ wa Cooperative Bank, na Tala me vakuvĩ na kambuni wa Matangi. Isu nĩ iliniki sya Nature Vital Wellness Center. Na kũla maendaa, Wote nĩ vau Rubis Petrol Station, na Emali, Equity Bank, Equity first floor. Bank. Yeah. Etha nĩmena mobile clinic nĩmawetaa na nĩmo mokaa kũita mo ene, maitũmanaa, ndũkesa kwona matũmanĩte. So, ndakĩtalĩ watwĩa, cells nĩ si immunity and protection, energy, yes, organ function, growth and repair, tasi immunity and protection, tasi energy production. But again, tũtanamina katika organ function. Pe kĩndũ kĩtawa lung cells. Pe cells ithaa si sya mavũi. Cells sya mavũi tisyo sya brain. Cells sya brain tisyo sya the liver. Nĩtakwatĩanĩa. Cells sya mavũi itetheeasya oxygen exchange. Okay? Nũndũ naw'o mwana wakosa oxygen, ĩtha wĩsĩ mathĩna maingĩ malika. Syambia sya kĩla mũthemba itakavoa. Okay? Nĩw'o ĩla mũndũ woka itwĩe na thĩna wa kĩthũi, kana mwĩĩ wake ndwĩ na vinya, tũsiasya the lung function, na tũsiasya the kidney function. Mũisenga kĩla kĩatuma tũtasembea kũnenga painkiller nĩ kyaũ? Nũndũ kĩla kĩtumaa andũ matavoa. Mũndũ akila siasya, andũ aingĩ moka makatwĩa, "Nĩna mũtambũko," ĩyo mũndũ mwanya Ngai wa tei. Ũtaviwe yu nũ? Nũnakuie na yu kĩla kĩtawa mũtambũko kyo nĩ kyaũ? Ndũyo na vai ũuta mũtambũko. Nĩndomanya kĩla kĩetete kĩĩ nĩ kyaũ. Nũndũ asu nĩ mawonany'o ũndavya. Na ithyĩ tũyĩitaa mawonany'o. Can we look at the main cause, the root cause of this problem? Nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma waemwa nĩ ũthi? Nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma ũkinya naĩ? Nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma walw'a nĩ thĩu? Joints syalya nĩkĩ? Malemu mealya nĩkĩ? Mũongo wĩalya nĩkĩ? Okay? Na tũimanya ĩ kĩla kĩete, the root cause. Na nĩkyo natural medicine ndĩ address ya the symptom. It is slow but sure. Nũndũ ĩ address ya the root cause, the main cause of the problem. Synthetic medicine, ĩla yĩtawa ordinary medicine, ĩ address ya the symptom. Wĩayo nĩ kũ mask the symptom. Ndawa ila andũ mathooaa over the counter kana chemist, ndawa isu ithĩiitaa andũ kũvoa. Ngita ũmanage mawau. Kelly, nĩwew'a? Ngita ũmavw'ĩka metho. Nĩ kũmanage the situation. Kiwa hii ni kumanage. Tuna manage diabetes, tuna manage hypertension, tuna manage arthritis. They just manage, manage, management. I mean, you ambiwa manage wau mwĩĩnĩ kwakwa, ũla ũkũtwĩkĩthisye manager wa ĩndĩ andũ maema kũsũanĩa syĩndũ nini nĩkĩ Kelly? Ũla ũkũtwĩkĩthisye manager wa mũndũ mwĩĩnĩ kwake nũ? No kondiite. Naku we wĩenda ũtw'ĩka manager wakwa, nĩ kenda ũkandũnaa. Ĩ, na eka nĩngone manager, mũikambĩle ũmete nĩ matakĩtalĩ mete ima manager ma mawau. Okay? So let's go to number 5. The work of the cells. Detoxification. Ĩla twĩkaa detox, tũtũmĩaa kyaũ? Twa empower cells sya mwĩĩ waku kumya kĩko kĩla kĩtwĩe mwĩĩ. Nũndũ wona unya kĩko mwĩĩnĩ, waita maũzaithya 10 mwĩĩ kwaku. 50% ya mathĩna ma mwĩĩ waku nĩtamina namo. Kwĩna kĩko kĩu kũka. What are we using? Tũtũmĩaa kũ empower the cells ila idilĩa na detoxification. Nũndũ detox function, it's a very special kind of function in the body, though andũ aingĩ, mũno mũno mu Africa, ndamĩnengaa ndaĩa. Okay? Especially in the liver. Ona andũ ala manyusaa ũkĩ. Liver nĩyo kĩndũ kĩmwe kĩla kĩnenganaa energy production nũndũ wa protein metabolism. Na yĩla wona yaema kũ detoxify kĩko nesa, nĩtũlika katika toxins imwe very harmful. Harmful ta some harmful substances in the body. Nokwatia na mĩilika mathĩnanĩ. Lakini nũndũ tĩimina maũndũ aa onthe kelĩtu. Ndĩsĩ kĩtika kita kũelesya ingana tĩasya ata. There is a lot, a lot, a lot we can talk. Okay? But now, last but not the least, hormonal balance. Cells itetheasya hormonal balance ata? Nĩ respond ya ĩla mũndũ weew'a athata. Ve mũndũ waitwa thata, akaũaa mũndũ, akaita, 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 Kana akapalany'a kĩla kĩndũ vala we. Hormones siũtetheasya kũbalance hasira, ikaũtetheasya kũbalance ona kũtana. Ve mũndũ ona ũtheka, akaya, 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 mũsiu akaya, akakw'a. Taku. Etela imwona iva. Yu hormone isu ikaema kũbalance, ũkethĩa ĩtheka yu, andũ aitwa vika yu. Mũndũ aitwa theka, methoi maketĩka, maketĩka, ũkona valũka nthĩ. Nokwatia? Yu wĩa wa hormone, ii nĩ sya kũbalance, sya cells, ii nĩ sya kũbalance sya hormone. Ndũkatane ũvĩtũke kiasi, na ndũka moni, if it is grieving, ndũka grieve mũno. Nũndũ hormones ii sya mwana waku nĩwaũya mũno, kĩteka mũndũ ũsu athiĩ. Nũna mwendete nĩsĩ nĩ mũsyĩ waku, nĩ mwana waku, nĩ very close relative, lakini eka twathi. Yu vicha vaumwa, thiũmũa, ĩtĩkĩla kwenda kwa kyaũ? Kwa Ngai. Na yu ũtũngie nĩ yambĩa kũripia kyaũ? Kũtũngia. It may take time, but they will fight day and night. Nĩ kenda ikaũtie na stress, mwĩĩ waku ndũkalike mathĩnanĩ angĩ maingangĩ. No kwatya kĩndũ tu, kĩsomo kĩĩ nĩ kya vata mũno na ti andũ aingĩ matonya ũkĩnengane vaa. Ala mokĩte ũtonya andũ mainengane. 'Cause this is like a free lecture, free teaching, free preaching. Ĩte na mbembo, nĩ kenda andũ maitũ matetheke kĩndũ tu. So ndũketĩkĩle kwĩtwa mĩw'ĩle ũkaũĩsw'e thĩna vala wĩ. Twambĩte ũmina ndakĩtalĩ, ve mũndũ ũkũlĩtye Mũtongoi TV ĩngĩ, thĩna ndakĩtalĩ na andũ makũlya kĩtiinyo kya kũũ kĩ na woo wĩthĩawa nĩ thĩna mwaũ wekala nthĩ kana ũiamũka kĩthaa kĩ na woo ngalĩko ya kũkinya nthĩ? Yeah, no kũni tũke tũsisye circulation yake oxygen. Ndakesa ũkwatwa nĩ osteoarthritis, nũndũ that most likely could be an issue to do with the oxygen circulation. Kana inflammation ya uric acid. But mostly, nũndũ ti joint kĩtiinyo. Isu, okay, tũsisye. Yes. So, ĩkĩĩthya nĩwatambũka, ndũkathi wambĩĩe kũelesya, wathi sivitalĩ ũinengwa ndawa o sya, kana wathi kũndũ kũngĩ ũinengwa ndawa sya kyalya, sya kũmanage. Ũinengwa ndawa sya kũmanage na ndũitwa vala ũwau umĩte. Ĩkĩĩthya kana nĩwatambũka iliniki sya Nature Vital Wellness Center. Kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, kũthimwa nĩ mana. Yes. Vaingwa kĩndũ ũkwĩw'ĩthya. Ndũkakũlye aĩ, kũthimwa nĩ mana, ĩ, kũthimwa nĩ mana, mena mashini syonthe sya kĩ ũmũnthĩ, mashini syonthe sya kũsisya cause ya ũwau ũsu waku nĩ wĩva. Ndwĩsa ũthi kwa matakĩtalĩ ma Nature Vital wambe ũmwĩa, nĩw'a mũtwe, nĩw'a maaũ mayalya, nĩw'a vana, na ekwĩa ũsu nĩ ũwau mũna, aiee. Mo mambaa kũthima makamanya kyo kĩu nĩ kyaũ kĩũtuma ũthĩĩw'a ũu nĩ kana makaita ĩ cause. Namba sya simũ sya Doctor Simon Kitusa kana sya Nature Vital Wellness Center yonthe syĩ kĩoonĩ kyaku. Ĩkĩĩthya kana nĩwamakũnĩa simũ nĩ kana ũkwate wĩti 0757 590 590. Sure. Na wakũna namba isu wethĩa ĩ busy, endeea ũkũna. Nũndũ nĩ andũ aingĩ nĩmakwenda ũtetheka. Kwakya, kuma kwakya anytime, nũndũ yu nĩ mbingĩ mũno ila ikũnĩtwe. Yeah. So ĩkĩĩthya nĩwatambũka ilinikinĩ isu ũkwate ũtethyo. Ndakĩtalĩ, twambĩte ũminũkĩlya, ũtonya ũtavya asyaĩĩsya maitũ ata? Ndũkekala na ũu mwĩĩnĩ kwaku. Vatũsisye kĩla kĩtha kĩna thĩna. Etha cells syaku syĩ weak, to make strong. Twĩna ndawa sya kũ repair cells na sya kũ boost energy levels nĩ normal. Ona andũ ala mena thĩna wa thing'ai wa kũlwa, na andũ ala makosaa too, andũ ala mena syali ila itathelaa, andũ ala mena allergies na mawau ala matesĩ, ona matwĩ maitawa sivitalĩ. Wĩthe wĩ kana, wĩthe wĩ mũmũika, mwaitũ, mzee, Nature Vital Wellness Center, this is your home of total wellness. Tũkomanie Masakũnĩ, wa kelĩ Tala, wa katatũ Matuu, wa kana Wote, wa katano Emali, tũkomanie thanthatũ, wa thanthatũ na wa kyumwa, tũkomanie Mũlolongo. Kĩla vandũ vonthe tũvingũĩte every day, Mwĩai na amũathime na mwĩtha na kĩwĩo kĩseo na wiki ya kwaĩla. Asante. 0722 533 833, 0722 533 833, 0757 590 590 nĩsyo namba sya Nature Vital Wellness Center. Ĩkĩĩthya nĩwamakũnĩa nĩ kana ũtetheke. Nĩ mũvea nũndũ ũkwatĩana naitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya ũima wa mwĩĩ kĩla kyetũka kũ kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Wellness Center ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tũkakomana ĩngĩ wa kyumwa.